Pakriban nyang geukheun ujub, nyang ka lheueh tabeuet. Cuma, nyang peureulée tateupeue, ujub nyoe sangat berkaitan dengan iktikad tauhid. Apabila geutanyoe beutôi di dalam beriktikad, iktikad ketauhidan tentang sifat-sifat Allah dan af'al Allah, maka otomatis ujub nyan gadôh. Kecuali di saat geutanyoe laloe, di mana tanyoe tateupeue bahwa Allah bersifat dengan kudrah dan iradah, dan hana, apapun hana terjadi tanpa kudrah dan iradah Allah. Nyan menjadi iktikad, sebuah keyakinan nyang hana goyang bak tanyoe. Ma yuqaddir yakun, wa ma lam yuqaddir lam ya'ti. Peue nyang takdir lé Allah terjadi, peue nyang hana neutakdir lé Allah hana terjadi. Apapun yang terjadi adalah di ateueh takdir Allah dan di ateueh khalqah, ciptaan Allah. Sehingga dalam Al-Quran pun peugah lé Allah, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menciptakan kamu dan Allah pula yang menciptakan seluruh amal kamu. Peue mantong nyang terjadi, han terjadi meunyoe kon karena neuciptakan lé Allah. Buet geutanyoe, apapun yang terjadi bak diri geutanyoe juga adalah ciptaan Allah. Allah yang ciptakan makhluk dan Allah yang ciptakan peue yang terjadi bak makhluk. Allah yang ciptakan geutanyoe dan Allah pula yang ciptakan apapun yang terjadi bak diri tanyoe. Termasuk ibadah, termasuk amal yang geutanyoe lakukan. Tanpa neutakdir lé Allah, hana terjadi ata nyan. Arti jih peue? Kebaikan yang terjadi bak geutanyoe nyan adalah takdir Allah dan ciptaan Allah. Meunyoe nyan gét, nyang gét adalah Allah. Cuman di saat kebaikan Allah neupeuduek bak geutanyoe, menjadi gét geutanyoe. Tapi gét ngon atra Allah, kon ngon atra droe. Jadi tanyoe harus tahu diri. Di saat tapinjam bajée gob nyang lagak, watée tasôk menjadi geutanyoe tari, harus tahu diri, nyan kon bajée droe teuh. Nyata gob. Adak lagak nyan nyang ubé buet keulebihan bagi po bajée. Tanyoe cuman geubi siat peuduek bak geutanyoe, meugét teuh geutanyoe. Tapi kon geutanyoe nyang ubé buet gét, gét ata gob, kon gét ata geutanyoe. Meunanlah kebaikan-kebaikan, amal-amal yang geutanyoe lakukan, tanyoe beusadar diri bahwa itu adalah kebaikan Allah yang neutakdir bak geutanyoe. Meunyoe geutanyoe nyan taanggap kebaikan droe teuh, nyang geukheun ka ujub. Kebaikan nyang na bak geutanyoe taanggap itu adalah sebuah kelebihan nyang na bak diri geutanyoe. Ha. Tuwoe teuh bahwa nyan adalah milik Allah, takdir Allah dan kebaikan Allah, nyan ka geukheun ujub. Maka ureuëng nyang beriktikad Ahlussunnah wal Jamaah, nyang beutôi-beutôi gobnyan punya iktikad nyang beutôi. Ha, lagée iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, secara iktikad han mungkin ujub. Tapi walaupun geutanyoe taiktikad lagée nyan, watée geutanyoe laloe, tuwoe teuh meurasa taroe teuh. Ha, gadôh keusadaran teuh. Watée gadôh keusadaran, meurasa nyan milék droe. Watée gadôh keusadaran, meurasa milék droe teuh, meudeuh teuh seakan-akan gét droe teuh. Nyan kan biasa meunan. Lagée sidroe aneuk, isôk bajée ata geubloe yah, atau geubloe lé ma. Meurasa droe hayeue, ya ibu keu nyang hayeue yah nyang sôk bajée jih. Tapi tuwoe bahwa nyan kon keumampuan droe. Kan biasa meunan, sang-sang droe teuh hayeue, teutuwoe teuh. Pai watée ipeuingat gob baru sadar teuh. Ya, ibu-ibu, peue. Tahu dirilah. Maka tanyoe hamba harus tahu diri, kita hamba nggak punya apa-apa. Tanpa kebaikan yang takdir lé Allah, geutanyoe han mungkin menjadi baik. Boh inoe meudeh. Watée geuciptakan ureuëng, na tari, na hana tari, kan? Na gét, na hana gét. Nyan watée sombong nyan. Peue sombong ilée? Peue maséng-maséng peugah keudroe, pék-pék keudroe. Itanyoe droe teuh nyang lagée droe teuh uroe nyoe, nyoe droe teuh peugah. Kan teurimong béreh sagai tanyoe, lagée na droe. Maka mandum nyan adalah milik Allah. Jangan sombong. Barô jeuet sombong Allah, beutôi-beutôi nyata Allah. Maka keu ureuëng teukabô, ureuëng ujub, nyan tidak tahu diri siapa dirinya. Tanyoe nyoe hamba nyang hanya menerima takdir. Apa yang ditakdirkan, itulah yang terjadi. Dan semua yang ditakdirkan, itu pilihan Allah dan milik Allah. Tanyoe nyoe hamba. Semua kelebihan nyang na bak tanyoe akan menjadi kebanggaan untuk diri tanyoe. Ini adalah kebanggaan yang layak hanya bak Allah. Ha, maka han layak geupeugah iduek ujub bak geutanyoe hamba, han layak iduek teukabô bak geutanyoe hamba. Nyang layak teukabô dan ujub hanya Allah nyang pantas. Nyan ban. Moho kan? Ha. Ha, cuma bék hilang kesadaran. Ha, untuk supaya betul-betul hilang ujub, juga meusti jih hal laén lagée teukabô, itu jangan hilang sadar diri. Harus taturi droe, beutatupeue droe, bék hana tatusoe droe. Boh geutanyoe na ureuëng, ureuëng nyang tabantu lé geutanyoe, dumpeue geutanyoe bi, tapi dudoe jih sombong, sombong. Na galak deh. Berarti roh takheun, hana itusoe droe. Kan nyan takheun deh, hana ituri droe. Ipike droe soe. Mupu ata. Mangkon deuh meunan. Apalagi Allah. Teugeukheun hamba nyang sangat peunoh keukurangan, hina, tapi ujub teukabô. Nah, geuyue nyoe ureuëng Aceh kheun ujub teuma, ria teukabô. Di sinan nyang le ureuëng binasa. Ha, binasa trok u akhirat. Ha, ka habéh bah nyan. Nyang keudua, Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qila, fa hal siwal ujbi war riya min qadhin fil amal? Qila lahu ajal. Maka jika dikatakan, adakah selain ujub dan riya daripada yang merusak pada amal? Ha, tengok kalau tabahas kaul likot, bahas tentang riya, bahas tentang ujub. Buka, selain ujub dan riya nyoe, ha, na sifat-sifat lain, perkara-perkara lain yang merusak amalan kebaikan nyoe. Sabab inoe nyang geubicarakan cuma nyoe bak bab kawadeh, yaitu masuk riya dan ujub. Peue nyang selain nyan na? Riya merusak amal, ujub juga merusak amal. Peue na nyang laén bak nyan? Qila lahu ajal. Dikatakan bagi orang yang bertanya, iya, ada. Na laén. Kon nyan mantong. Inna fihil qawadih siwahuma. Lakinna khassasnahuma bizikri li'annahumal aslul ladzi yaduru 'alaiha ma'zamul abwab. Ha, bah sungguh padanya itu kawadeh, na perusak amal selain riya dan ujub, tetapi kami khusus riya dan ujub di dalam menyebutkan, karena keduanya itu menjadi dasar yang berkisar di atas keduanya sebahagian besar segala bab. Man keupeue cuman geupeugah khusus riya, khusus kepada riya dan ujub? Pakon hinoe cuma nyan sagai geubahas di dalam kitab Minhajul Abidin. Sementara Na laén nyang meurusak amal. Pakon nyoe khusus nyang geubahas? Man jawaban jih karena meunoe. Karena ria dan ujub nyan menjadi fondasi, sumber segala keburukan yang lain. Sebahagian besar keburukan yang lain, sifat-sifat buruk yang lain terjadi karena na ujub dan terjadi karena na ria. Hinan itimoh. Pakon itimoh nifak, pakon itimoh takhlid, ha, karena ria. Pakon itimoh umeun-umeun, pakon macam-macam, nyan na karena ujub. Meunyoe ujub tan, sifat-sifat yang lain yang buruk-buruk yang merusak amal gadôh. Maka Imam Al-Ghazali hanya neubahas khusus dua hal yang paling berpengaruh untuk merusak amal dan menjadi sumber sifat-sifat lain yang merusak amal dari jih. Maka inoe khusus geubahas. Padahai na laén. Na laén sifat-sifat laén tu. Nyoe kitab nyoe kan kitab ringkas. Geu nyang paling utama geubahas. Hai meunyoe peureulée tabeuet, tabeuet lom. Untuk sifat-sifat laén. Keu beujeumat beuet. Hana meucéh tapreh sibuleuen sigoe. Ha, tabeuet jih leubeh-leubeh, dia jeuet tabeuet sigoe bereh. Mita rezeki hana goe tapiôh-piôh. Ha? Mita ampeuen hana tapiôh-piôh. Tapi mita ileumé, meudeh kan jeuet hana tapiôh-piôh. Oh jih peunteng, hai nyoe ka peunteng cit. Peunteng ampeuen hanya untuk udeb di mantong, watée ka maté pat peunteng lom. Meusakét tapi han ék dilée teupeu. Wa qad qala ba'dul masyayikh, "Inna haqqal 'abdi ay yatahaffaza fil amal min asyrati asya." Ha. Dan sungguh berkata sebahagian syekh-syekh, tu para ulama, bahwa sungguh hak hamba bahwa memelihara pada amal daripada 10 perkara. Ha, na sebahagian dijelaskan. Na 10 boh peukara nyang bisa meurusak amal, baik mengurangi kualitas pahala jih, atau memang sigadôh pahala, si hana pahala atau kureueng pahala. Jadi, setiap ureuëng beramal wajéb geupeulihara 10 peukara. Nyan pasti habéh malam nyoe tabeuet. Ya, tapreh bulu ukeue nyoe na panyang umu teuh habéh man 10. Nyoe tapeugah ubé-bé habéh, kadang cit habéh man 10. Alhamdulillah. Tiap tanyoe beramal harus jaga 10 peukara, kon cuma dua. Teumasok nyoe tajak seumeujid nyoe. Nyoe jak seumeujid malam nyoe beramal cit. Beramal sembahyang, beramal iktikaf, beramal taduek bak majlis ileumé, beramal di dalam tameurunoe ileumé. Jadi, apapun amal, setiap tanyoe beramal harus jaga peunyakét amal. Ha, nyang meurusak jih. Inoe guna sebahagian para ulama geujumlahkan na 10 boh nyang meusti beubeureuséh dari amalan nyan. Ha, nyan phon lé taingat tateupeue, lheueh nyan tabeubeureuséh. Hai meunyoe hana tateupeue, beda dah beubeureuséh mah. Jangan meunyoe hana tateupeue, hana teuingat teuh. Watée hana teuingat, kiban tapeubuet. Jangankan tapeubuet, meutingat teuh. Ha, maka tabeuet lé, tameurunoe. Jadi, 10 boh peukara keuwajiban meusti tanyoe apabila mangat sempurna, apabila ingin sempurna amal, peulihara dan 10 nyan. Peue-peue 10 peukara nyan? Pertama, an-nifaq. Sifat nifak di dalam taberamal. Nifak nyan sifat. Keu ureuëng nyang beusifat ngon nifak geukheun munafék. Watée beuramal bék munafék. Watée beuramal keubaikan bék munafék. Peue makna nifak? Nifak makna jih taqarrub ila ghairillahi subhanahu wa ta'ala. Tanyoe beuramal kon untuk taqarrub kepada Allah, tapi taqarrub kepada selain Allah. Kon sebagai pendekatan tanyoe ngon Allah, tetapi tapeubuet kebaikan, amal kebaikan untuk pendekatan ngon makhluk. Ha. Hai tanyoe manusia, kadang na atasan teuh, na ureuëng nyang tameugantung diri meuharab bak ureuëng nyan nyang leubeh di ateueh geutanyoe. Di saat taberamal kon untuk dekat kepada Allah, tapi mangat dekat ngon atasan. Nyan jeuet keu amal hana pahala. Berbuat karena makhluk, kon karena Allah. Atau dekat dengan teman, dekat dengan makhluk yang lain. Ingin mencari pendekatan, kon niat untuk mendekat kepada Allah. Nyang geukheun nifak. Tanyoe kon mencari Allah, tetapi mencari dunia. Dunia itulah termasuk selain Allah. Apapun. Nyang saya dah peugah contoh, pokok jih ingin mendekat kepada selain Allah, bukan mendekat, takarub kepada Allah, itu namanya nifak. Ha. Apapun tanyoe beramal, bukan karena yang lain daripada Allah. Tanyoe berbakti kepada ibu hanya untuk, tapeugah droe taberbakti karena geuyue lé Allah. Tetapi kon karena bangat sekedar gét nan bak ureuëng chik. Tapi hana niat tanyoe karena Allah. Atau sekedar bék ikheun lé gob aneuëk hanjeuet keubuet. Mangat gét, mangat meuieu teuh lé ureuëng. Nyan ka takarub selain Allah. Diban cit nyang beutôi, nyang peunteng tapeuleumah bak Allah. Hana rencana peuleumah bak ureuëng. Droeneuh berbuat baik keu ureuëng chik. Kon untuk peuleumah bak ureuëng chik toh. Teukeudi hana leumah meulikot berbuat baik ri. Karena memang takarub kepada Allah. Meunyoe mendekat kepada makhluk, ingin mencari pendekatan kepada makhluk, mengharap menggantung diri bak makhluk, nyan beda keu ngon likot. Tapi meunyoe takarub kepada Allah, hana geupujoe bék geuh. Yang penting dalam pujian Allah, baik dalam pandangan Allah, lakukan itu. Nyan yang pertama. Nan tapeugah, muphom kira-kira? Ha? Dalam segala amal ju, bukan Allah. Sidroe ureuëng na gurée, peue mita pujian gurée atau mita dekat dengan Allah? Meunyoe mita pujian gurée, munafék. Jeuet keu munafék teuh. Ikeue bu bék bu, ilikot bu bék. Meunyoe hana geuteupeue, hana taberbuat baik. Meunyoe geuteupeue, bersikap baik. Watée brat keu pura-pura baik, watée meulikot, ka peue-peue nyang rhot. Karena memang munafék. Kon peuleumah kebaikan nyan kepada Allah. Meunyoe kebaikan kepada Allah, hana istilah likot dengan Allah. Hana istilah, hana teupeue lé Allah. Sabe di depan Allah, hana pernah meulikot. Tetapi meunyoe takarub pada Allah, jeuet keu munafék. Basa-basi. Arti jih hana konsisten. Pura-pura. Geujeuet le manusia munafék karena hana ikhlas. Kon karena Allah, jeuet keu manusia munafék. Hék ureuëng teuh ngon ureuëng nyan. Na peue payah takawai. Beuri keue saja-saja, hanjeuet meulikot, langsong meubalek cu. Meunan sit, ya, teupeugah haba gét ngon geutanyoe kon beutôi lillahi ta'ala. Kon lagée na droe, teumelikot ka laén lom peugah. Itu munafék namanya, na sifat nifak. Apabila di dalam berbuat kebaikan bersifat nifak, nyan tidak akan menjadi kebaikan. Hana mupahla ngon Allah. Karena hati munafék. Nyan nyang pertama, teuk yue bileueng sidroe-droe, berarti kada-kada. Ha, nyang phon-phon teuk nyang ingat beugét. Teuk yue dong sidroe-droe, nyang phon-phon ka tuwoe, bék meunan. Hék, tapeubuet habéh tuwoe mandum. Tinggai pahala peubuet dia sagai, ngon pahala buet. Hana pahala, meurumpok fadilah ileumèe. Beutinggai ileumèe. Nyan nyang pertama. Nyang secara umum. Nyang kedua, ria. Takalheueh tabeuet likot. Yang pertama, peureulée pastikan tidak nifak. Beutôi-beutôi yang kita cari adalah rida daripada Allah. Ha, ingin mendekat kepada Allah. Yang kedua, ria. Ha, ria nyan kita peugah beureukan mencari nilai di dalam pandangan manusia. Mita nilai. Meungai ék lumbôi bak ureuëng. Meungai ék tingkat bak pandangan ureuëng. Nyan ria. Atau bak selain Allah. Secara umum ria mencari nilai di dalam hati manusia. Ingin cari hebat di dunia. Nyan ria nyan nyang geukheun syirik kecil, syirik asghar. Nyan nyang keudua, nyan hana payah taturah lé. Siata kali tabeuet beureukat. Padit kah? Oh, ingat peugah, bèk gadoh-gadoh lé, nikah ju. Sa, dua. Nyan nyang keudua. Nyoe sabab peunteng tanyoe tabeuramal nyoe. Harôh peubeureuti ada. Nyang keulhèe, wasalisuha takhlid. Takhlid, amal yang hana bersih tapi bercampur. Bercampur antara keinginan pahala akhirat dengan keinginan dunia. Mita akhirat, ya. Mita donya pih na inan. Mandua na. Pakon neuseumbahyang, mangat sehat. Sehat dia, bak peugah sehat, baru tatem seumbahyang. Meunyoe gohlom peugah sehat, na that jan dia. Nyan meunyoe meunan, tok karena untuk kesehatan, tapeugah nyan sira tatikui watèe tasujud, nyan akan darah bak tanyoe lam utak, lam saraf utak menjadi lancar. Oh, ka kuseumayang, ka kuseumayang, ka kusujud. Nyan hana pahala lé. Meunyoe apabila tok karena nyan. Meunyoe bagi dua, karena nyan 50 persen, karena pahala 50 persen, ka 50 persen gadoh. Meunyoe karena Allah man 100 persen, man 100 persen meupahala. Nyan geutanyoe keurot idéh. Jadi persentase nyan hideh persentase bak até idéh. Nyan nyang habéh tu'oh timang Allah Taala. Nyoe peue 50 persen taho, keu akhirat pih nyoe, keu donya pih nyoe. Peue 75, 25 persen? Peue memang meunyoe kon karena na keupeuntengan dunia, si hana tapeubuet. Hana jadi. Persis lagèe ureueng seumayang, meunyoe kon karena na ureueng si meuseumayang, ha. Nyan murni keu donya, nyan beu dan tinggai u akhirat. Cuman meujampu, sekedar meujampu, sekedar nyan kureueng. Persis lagèe yum padé. Meujampu ngon padé tho. Padit persen meujampu, nyang keu padit persen kureueng yum. Brat meujampu, brat kureueng yum. Cuman takaran nyan nyang paleng tu'oh Allah, meudroe hana habéh tatu'oh. Maka untuk amal nyan beusempurna, pastikan orientasi hanya akhirat. Bèk tapike-pike keu donya nyoe. Nyan buet ubena buet keubaikan nyang neuyue lé Allah. Nyan rahasia jih luar biasa, habéh tateupeue lé geutanyoe. Tapi adak beuhana tateupeue, neubi lé Allah keu geutanyoe. Boh rahasia nyan dunia, boh rahasia nyan akhirat. Kiban pahala akhirat nyan habéh tatu'oh lé geutanyoe. Adak neupeugah nyan pih habéh neupeugah sih. Dak habéh tapeugah, habéh tateupeue sih. Ma nyang beutôi kiban? Peubuet laju mantong peue nyang neuyue lé Allah, nyan donya-donya seulamat, akhirat-akhirat seulamat. Karena Allah peue nyang neuyue nyan ka leubeh neutu'oh, leubeh neuteupeue, maka rahmat geupeutreun Nabi, neupeutreun Nabi lé Allah Rasul keu geutanyoe untuk tajalani keuhidupan nyoe supaya leubeh sempurna lewat peue nyang neuyue lé Allah dan untuk tahindari keurugian tanyoe lewat peue nyang neularang lé Allah. Hai meusu contoh uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe ka sibok ngon corona. Ka payah cuci tangan keuh, cuci muka, cuci nyoe, cuci jéh. Lam Islam sit ka geusunat geuyue bak geutanyoe yue wuduek ngon beusempurna. Óh lheueh nyan geuyue jaga teumasok hana geupeuwajéb, bèk hék teutat. Bèk hana geupeudosa teuh. Seulalu bèk putôh-putôh wudu. Begitu gadôh wudu lé lom. Nyan hinakan, oh, corona teupapoi meunyoe mandum teumeunan. Ya. Meunyoe mandum taamalkan lagèe lam Islam. Tapi karena dia hana taamalkan lagèe lam Islam, ureueng Islam hana geuamalkan lagèe lam Islam, maka reuloh. Meunyoe bit tanyoe komit taamalkan lagèe lam agama, sepakat teuh mandum, nyan cukup sempurna udép, donya akhirat sempurna. Maka hinan teuh neupeugah lé Allah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard." Seandainya ureueng asoe nanggroe nyoe beriman dan bertakwa, sungguh kamoe buka beureukat dari langét dan dari bumoe. Faedah jih kon akhirat tok, donya-donya bèrèh. Man pakon uroe nyoe ureueng Islam ruyang rayeuk, ipeungeut igob, udép hana meuruhok tunong barô. Si ka takeubah Islam, ya, ibu. Si takeubah, ada sepakat ngon Islam dia. Hai meunyoe teupakat ka seumayang teuh mandum. Soe le ureueng seumayang hana? Hana dijeuet keu le ureueng seumayang. Wah, wajar meuteng paneng teuh. Taudép susah, tamaté hana dijeuet. Kai meunan udép keu leupah pada udép. Mandum geuh. Amalkan dalam kehidupan arahan agama, insya Allah berkat. Lam saboh rumoh hinan beutôi-beutôi amalkan kebaikan, na sempurna taamalkan agama, nan sempurna keberkatan nyang itamong lam rumoh nyan. Na sempurna lam saboh nanggroe geuamalkan agama, bertakwa dan beriman, nan sempurna berkat lam nanggroe nyan. Peubuet jih mantong bèrèh mandum. Karena rahasia-rahasia perintah Allah itu luar biasa. Ngon pangkat nubuah mantong habéh neubri ileumèe lé Allah. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Apalagi mita ileumèe geutanyoe ngon utak biasa. Lheueh tabeuet, lheueh tuwoe teuh, na meurumpok teuma. Ha. Lagèe tapasoe lam umpang bocor. Toh jih, tapumpang bahan bocor. Bocor pih kon halôh. Gru-gru teubiet. Hai theun nyoe halôh, theun meusingoh kan. Ya kan, lheueh tapumpang, lheueh gét leumie. Tak nyoe boleh tapumpang. Tapi bagi peubuet ju mantong, nyan rahasia-rahasia amal kebaikan nyan luar biasa beutayakin. Padit ka tanyoe? Ha, lhèe. Hana lhèe. Nyan nyang keulhèe, yaitu takhlid. Nyang phôn peue beuna? Peue? Nifak. Nyang keudua? Riya. Nyang keulhèe? Takhlid, bercampur, hana bersih murni. Ha, bercampur antara ingin manfaat akhirat dengan manfaat dunia. Yang kedua kheun takhlid. Peue? Takhlid. Ka jeuet bahasa Arab dah sikrek. Ka jeuet tu takhlid. Itu bercampur. Nyang keupeuet. Ha. Nyang keupeuet jaga. Sifat nyang jaga. Al-mannu. Umeun-umeun. Nyoe khusus bak amal geutanyoe nyang talakukan terhadap sesama manusia. Bersihkan amal kebaikan daripada manni. Man, yaitu taceuket-ceuket kebaikan tanyoe di ateueh ureuëng laén. Tahitong-hitong, tapeugah-peugah. Arti jih peue? Meurasa teurlalu geutanyoe beurharga keubaikan tanyoe nyang tapeubuet keu ureuëng laén. Teurlalu taboh yum that keubaikan tanyoe tapeubuet keu ureuëng laén, sehingga dudoe taceuket-ceuket, tateuoh-teuoh. Nyan kheun umeun-umeun. Nyan keu biasa tanyoe kheun basa Aceh. Nyan nyang keupeuet ata biasa takheun-kheun yue berarti. Basa Arab kheun mannu. Ha, basa Aceh kheun umeun-umeun. Hitong-hitong keubaikan tanyoe teuhadab ureuëng laén. Umeun-umeun nyan ngon tutoe. Sehingga umeun-umeun ngon tutoe nyan na nyang memang brok. buruk bak pandangan manusia. Hana gét, bak pandangan manusia memang hana gét. Teuh contoh, nyang keuh peue nyang teulheueh talakukan keubaikan, tabri beurangkapeue keu manusia, boh tapeubuet beurangkapeue keu manusia nyang baik, dudoe taceukat-ceukat. Nyang geupeugah na cerita. Cerita, qala Abdurrahman bin Zaid. Ha, geukheun lé Abdurrahman bin Zaid, "Kana abi yaqulu," na lah bapakku yaitu Yazid berkata, "Idza a'taita rajulan syai'an wa ra'aita anna salamaka yathqulu alaihi, fala tusallimu alaihi." Apabila engkau memberi akan seseorang laki-laki, akan seseorang akan sesuatu, dan engkau lihat bahwa salammu itu berat di atasnya, maka jangan engkau memberi salam di atasnya. Nyan ureueng nyan peugah bak aneuk geuh, Abdurrahman. Pabila tanyoe tabi sesuatu keu gob, nyan apabila takalon jih brat ibi saleuem keu tanyoe, brat bak ibi saleuem. Nyan tanyoe pih bèk tabi saleuem keu jih. Peue maksud keuneuk peugah? Tujuan keuneuk peugah, bèk taharap, bèk payah tabalah geutanyoe, bèk lé taberbuat baik keu jih. Peue sabab? Eunteuk roh taumon-umon. Hai inoe meunoe, phon ka tapeubuet jih keu jih. Dudoe jih ibi saleuem beu-oi keu geutanyoe. Nyan cara balah, bèk taumon-umon gadôh pahala jih. Leubeh gèt meunyoe jih hana ibi saleuem keu gata, pakai gata pih bèk bi saleuem keu jih. Keupeue? Bèk gadôh pahala jih. Sabab eunteuk meunoe meurasa keucewa teuh. Dek nang gèt keudroe ku meusaleuem hai bi keudroe. Ya, mai teupeu bi saleuem pih keu geutanyoe. Padahai geutanyoe ka taberbuat baik keu jih. Ka beureugèn tanyoe gara-gara nyan. Jadi, meunyoe meuri takalon brat ateueh jih ibi saleuem, teuh tanyoe nyan bèk tasaleuem lé jih. Ha. Keupeue cit leubeh gèt taprèh maté ibi saleuem lé jih, mangat ka na ibalah bèk roh taumon ata jih. Nyan kon tacok surah tanyoe han bibi saleuem keu gob. Meunan lah di saat kiban trok tingkat jaga bèk roh umon-umon. Bak peulara jih, peulara dari peunyakét umon-umon. Trok bak keunan geuh. Wal Arabu peugah tamdahu bitarkil manni wa katmin ni'mah wa tazummu ala izhariha wal manni biha. Kebiasaan ureueng Arab peugah memuji deungon tinggai umon-umon dan sembunyikan nikmat dan mencela di ateueh peulahé nikmat dan umon-umon deungon nyan nikmat. Nyang ka jeuet keu tabiat, ka jeuet keu keubiasaan ureueng Arab peugah, hana umon-umon nyan terpuji, gèt, keubaikan. Peulahé nikmat, som nikmat nyan keubaikan. Dan geucela peulahé nikmat dan peulahé umon-umon. Jadi keusimpulan jih peue? Makna umon-umon peulahé buet keubaikan tanyoe keupada manusia. Dan taumon-umon deungon keubaikan nyan, taceukat-ceukat. Tanampak-nampakkan keubaikan tanyoe bak manusia, lheueh nyan taceukat-ceukat keubaikan tanyoe nyan. Taulang-ulang, tahitong-hitong. Ha, nyang geukheun umon-umon. Peue sabab umon-umon nyan geucela? Horot sisi buruknya umon-umon. Yang pertama, tanyoe beutasadari, annal fakhir akhizul lis sadaqah, munkasirul qalbi li ajli hajatihi ila sadaqati ghairihi. Ureueng gasien nyoe nyang cok beugiteurimong seudeukah, nyang cok seudeukah nyan, gobnyan na peue, na rasa anco até, até na rasa hina gobnyan droe. Pakon? Kareuna deuh gobnyan ureueng nyang peureulèe keu seudeukah. Artinya deuh keuleumahan, sadar diri keuleumahan droe geuh. Deuh keureundahan droe geuh, terasa rendah diri ureuëng nyan. Nyan nyang ureuëng teurimong seudeukah na rasa rendah bak teurimong nyan, sehingga gobnyan payah teurimong seudeukah. Lheueh nyan geuakui keupada hebat ureuëng bi, ureuëng bi seudeukah. Cuman meunyoe lheueh ka gobnyan rendah dan hebat ureuëng bi, i ureuëng bi geupeurayeuk droe geuh, geupeudeuh-peudeuh rayeuk droe geuh, dan geupeudeuh-peudeuh ubeut gobnyan, meutamah rendah diri geuh lom. Meutamah hina geuh lom. Ideh phon ilée bacok phon sika gobnyan beurada di tingkat penerima rendah. Nyang inan rendah diri. Dudoe tapeugah-peugah lom. Meutamah lom. Nyan kon brok. Lagée ureuëng memang ka lheueh ka reubah tanyot-nyot lom. Tacacah-cacah lom, lagée nyan tika reubah. Beudôh geutanyoe tatamah tacacah. Hai ka leumoh nyan, teupaksa harus teurimong peumberian ureuëng laén. Maka hinan brok keunan. Keunan sisi brok. Keuneuk lheueh buet watée lagée nyan ku. Tanyoe peumeularat gobnyan. Gobnyan dasar droe ureuëng meularat, tatamah peumeularat peurasaan. Peurasaan gobnyan nyang ka rendah diri, tatamah teukan lom untuk leubeh rendah lom. Nyang inan hana göt. Berarti geutanyoe ureuëng nyang melakukan musik, berbuat jahat kepadanya. Karena pakon tapeumeularat ureuëng nyan dari rendah tatamah lom untuk peurendah. Nyang keudua, apa? Izharul manni yab'udu ahlil hajat anir raghbah fi sadaqatihi idza ishtahara min tarikihi dzalika. Brok nyang keudua, watée geutanyoe kuat tapeugah-peugah, watée lheueh tapeubuat baik, nyan membuat ureuëng nyang meuhajat han jijeuet peugah sapeue lé bak geutanyoe. Lagée han bak gobnyan lé peugah kheun-kheun. Kheun-kheun dan meulikot leupah sakét droe ku hai droe ku gak kutheun deuk mantong. Bak sakét jih rhot keu han geutueng. Sehingga ureuëng nyoe gadôh keubaikan, seudeukah geutanyoe ka dimeuhindar lé ureuëng. Ulôn meunyoe ureuëng nyang baik-baik hana galak keu seudeukah geutanyoe. Pakon? Adoh na peugah hareuta sagoe. Jiôh ureuëng nyang meuhajat ngon geutanyoe nyan hana gét tanyoe bak Allah. Ureuëng nyang paleng gét apabila ureuëng nyang meuhajat-hajat cit deuh gobnyan laju. Deuh nyan ka gét. Nyoe kon beu-oi keu geutanyoe. Ureuëng nyang meuhajat hana galak keu geutanyoe. Karena sebenarnya ureuëng fakir yang berhajat nyan adalah lahan amal bagi ureuëng yang mampu. Ha, tempat geutamah amal. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, brok umon-umon karena ureuëng nyang memberi kepada ureuëng laén, nyan wajéb geuiktikeuet, wajéb geuyakini bahwa nikmat nyang nyan adalah nikmat dari Allah Taala. Arti jih, Allah ka geubri nikmat keu gobnyan di saat gobnyan mampu memberi kepada ureuëng laén. Nyan wajéb tanyoe taiktikeuet. Wajéb iktikeuet lagée nyan. Ka geubri taufik lé Allah geutanyoe menjadi orang yang berbuat baik kepada orang lain. Nyan adalah kebaikan Allah. Jadi, beuteumakot geutanyoe bék sampai nikmat nyang ka geubri lé Allah keu geutanyoe nyan sehingga dudoe hana teurimong lé Allah pahala dari ata nyan. Hai Allah kan takdir kebaikan keu geutanyoe. Apabila tapandang nyan kebaikan tanyoe keu ka ujub, watée ujub ka han teurimong pahala. Ha, maka rugoe Allah ka geubri kebaikan keu geutanyoe, tetapi talupakan nyan kebaikan Allah nyang na deuh sang-sang kebaikan tanyoe keu ureuëng laén. Hai tem deuh bahwa nyan kebaikan Allah keu geutanyoe dan lewat geutanyoe jeuet keu kebaikan bagi ureuëng laén kon meunan deuh. Nyan rhot keu ujub, watée rhot keu ujub gadôh pahala. Gadôh pahala nyan akibat umon-umon, sabab ureuëng umon-umon meurasa kebaikan droe maka roh peugah-peugah, "Hana ingat jasa lôn. Ha, hana ingat nyang kebaikan lôn." Padahai kebaikan nyang tanyoe lakukan nyang ubé buet nyan adalah kebaikan Allah nyang neupeuduek bak geutanyoe. Maka hana gét umon-umon. Umon-umon nyan melahirkan ujub atau berangkat dari sifat ujub. Ureuëng ujub akan umon-umon. Ha, tapi meunyoe ureuëng hana ujub, nyang na deuh nyan nyang baik adalah Allah. Nyang keupeuet, nyang keupeuet peugah, nyan adalah sir nyang asli, rahasia nyang asli. Jika iteupeue lé sidroe ureuëng bahwa barô geutanyoe mampu talakukan kebaikan keu manusia apabila neupeumudah lé Allah keu geutanyoe. Meunyoe Allah hana neubri keumudahan, hana neupeumudah keu geutanyoe, geutanyoe han mampu talakukan kebaikan keu ureuëng laén. Pakon geutanyoe jeuet tameuseudeukah? Kareuna neubri cara geutanyoe lé Allah untuk meurumpok rezeki. Pakon tanyoe kaya leubeh daripada ureuëng laén? Kareuna keubaikan Allah neupeumudah keu geutanyoe jalan untuk tareumpok ata nyan. Sehingga halangan-halangan nyang keu ureuëng laén, keu geutanyoe hana neubri halangan nyan. Jadi keuneulheueh buet peue? Nyang ubé buet nyang bi hakikat keu ureuëng teurimong jih kon geutanyoe, Allah, tanyoe peurantara mantong. Nyang bi raseuki keu ureuëng bi soe? Allah. Nyang bi raseuki keu ureuëng kaya soe? Allah. Ha, lewat ureuëng kaya nyan barô trok keu ureuëng gasien. Meunyoe hana neubri lé Allah, han trok dikeudeh. Nyang ubé buet nyang bi keu ureuëng gasien adalah Allah. Jadi han jeuet jak kheun, takheun lé ureuëng, geutanyoe nyoe peurantara mantong. Nyoe hana buet droe keu hase kon. Han jeuet ikheun lé geulawa. Oh, man ka peukaya-kaya droe muka bungong blang. Nyoe hana buet droe keu hase, nyoe kon ngon droe keu peureuet, geulawa. Padahai geulawa nyan jih hana sapeue pih hai meujak saho pih. Meunyoe hana ureuëng nyang tukang geulawa, tukang gerak. Ha, meunan cit tanyoe. Di saat talakukan keubaikan keu ureuëng laén, ureuëng nyang memberi nyan beudeuh bahwa nyoe adalah keubaikan Allah keu gobnyan. Ureuëng nyang teurimong beudeuh bahwa nyan keubaikan Allah keu gobnyan lewat ureuëng nyang memberi. Keu ureuëng nyang memberi nyan geubeuterima kasih, kon kareuna ureuëng nyan, teutapi kareuna peurintah Allah. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Soe nyang hana beusyukur keu manusia, hana beusyukur keu Allah. Nyang bék meunoe, dia lheueh tabeuet, hai tabeuet tauhid, nyan mandum buet Allah. Di saat na ureuëng bi seudeukah keu geutanyoe, bantu keu geutanyoe, dudoe hana tabeuterima kasih keu ureuëng nyan. Pane na, ata Allah peurusae rokok ngon gobnyan. Nyan han jeuet meunan. Karena termasuk berterima kasih kepada Allah, yue berterima kasih keu manusia. Soe nyang hana berterima kasih keu manusia nyang berbuat baik keu gobnyan, nyan gobnyan geuhitung hana bersyukur keu Allah. Jadi, tanyoe pakon meurumpok bala han meuteumé nikmat, hana berterima kasih keu ureuëng peubuet baik keu tanyoe. Hana deuh keubaikan gob, teulupakan keubaikan ureuëng laén. Nyan bala beuh. Peue bala jih? "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe kufur, preh azab Allah. Boh i donya, boh i akhirat. Keujeuet le ureuëng nyang hana menghargai, melupakan jasa baik orang lain, dudoe terpuruk, meumasalah, udeb meumasalah. Watée tapeuriksa, gobnyan na ureuëng nyang beujasa keu gobnyan, hana geubalah keubaikan, hana geuhargai, hana beusyukur keu ureuëng nyan. Nyan mubala. Tapeuriksa jih, hai pakai gaya hite udeb-udeb, masalah sabe-sabe. Pane na tapeuriksa, ureuëng nyang bantu gobnyan geulupakan. Hana geuhargai. Hana berterima kasih. Walaupun nampak berhasil, tapi hanya menunggu kejatuhan. Karena nyan itamong hana bersyukur keu Allah tu. Ha, nyan ban. Ka jeuet nyan. Padit boh berarti, padit boh bunoe nyang ka lheueh tapeuhah. Nyang wajéb tapeurasa bak, wajéb tapeulihara, taseulamatkan bak amal, peue? Pertama peue? Nifak. Kedua, riya. Keulhèe, takhlid. Keupeuet, manni, umon-umon. Ka jeuet peuet, tinggai nam boh teuk, belu keu. Tapi beuleukot tinggai peuet. Dan nam boh teuk keu nam lom, peuet nyoe ka gadôh, bèk gadôh-gadôh. Ya, sehingga beuleukot tanyong mandum teuh, tacok sampel sidroe-droe teuk. Guna teuingat mantong.